Gwydion yn rampio sŵn i fyny er mwyn cael sylw. Nes i gweld chi bore yma, croeso cynnes i chi. Mae rhai bod ni'n oeri achos mi oedd yna grit ar bont borth bore yma. Felly, chydig o goeddiadau ar ôl rhoi croeso. Dyna ni'n croesawu wrth gwrs Rebecca nôl o Awstralia, ach bod hi wedi cyrraedd nôl yn saff. A mae'n siŵr bod hi wedi gadlu hôl ar Rebecca ar Awstralia rhywsut neu gilydd yn do, siŵr o fod. Ydy, croeso cynnes iawn i chi. Cyhoeddiadau, mae rhaid nhw fyny ar y sgrin. Gawr agweddi nos Fercher, tu Rhodri a Gwenno am 8 o'r gloch, achos mae yna ffair eiaf yn Ysgol y Garned, dwi'n meddwl. So mae hwnna'n rheswm pan mae am 8 o'r gloch yn lle hanner 7. Nos Wener, mae Cyffro Seler yma, a wedyn Sul nesaf bydd Rhodri yn arwain ein cyfarfod bore Sul nesaf. OK. Iawn. Na fo, ond ni'n mynd i ddod ymlaen i brecwast Bethlehem hefyd. So nath pawb glywed hynny? Does na ddim Cyffro na Seler nos Wener. Sori. OK. Dach chi eisiau fi ddechrau eto? Dim Cyffro, ond mae yna Seler. Nos Wener. Bore Sadwrn, mae yna brecwast Bethlehem yma yn cychwyn rhwng 10 a 12. Felly bydd mae'r posteri yma wedi gwneud, maen nhw ar Facebook, da ni'n droi y rhai o gwmpas fan hyn, ac wedyn os oes rhywun yn dymuno unrhyw posteri, rhowch wybod, wnawn ni brintio rhai allan i chi ysbysu, neu wrth gwrs mae'n haws i yrru y negeseuon allan ar Facebook. Mae rhoi manylion hefyd am y cyfafodydd, so bore Sadwrn yma, a wedyn bore Sul y 10 o Ragfyr, mae wasanaeth pob oed yn y ganolfan, ac wedyn nos Sul, a mae hwnna hynny yw yn ychwanegol i'n cyfarfod bore Sul, nos Sul, ail y 15 o Ragfyr, am 5 o gloch gwasanaeth carolau yn fyma. So, estynwch gwahoddiad i bobl i ddod os gwelwch yn dda i'r rheina. Prynhawn yma, da ni am cyfarfod ni'n tu ni am amser o jyst ymlacio a cael cymdeithas cwmni'n gilydd. Rhwng 4 a 6, mae yna groeso chi ddod draw. Tydyn ni ddim yn gallu bwydo y 4,000 neu 5,000, so dewch a'ch pecyn bwyd efo chi, ond mae yna ddigon o de a coffi neu beth bynnag da chi yn dymuno yfed. So croeso arbennig i chi y prynhawn yma. Dwi'n meddwl dyna'r cyfan o'r cyhoeddiadau. Salm 24. Eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder. Sori Erin, nes i'n rhoi'r cyfeiriad i chdi. Eiddo'r arglwydd yw'r ddeiar a'i llawnder. Y byd a'r rhai sy'n byw ynddo. Oherwydd ef a sylfaenodd ar y moroedd. A'i sefydlu ar yr afonydd. Pwy a esgyn i fynydd yr arglwydd? A phwy a saif yn ei le sanctaidd? Y glân ei ddwylo, a'r pur o galon, yr un sydd heb osod ei feddwl ar dwyll, a heb dynnu'n gelwyddog, fe dderbyn fendith gan yr arglwydd, a chyfiawnder gan dduw ei iachawdwriaeth. Gawn ni ganu gyda'n gilydd yr emyn gyntaf. Bob dydd a ddaw, canaf gan o wir o'r foledd, roedd a foliant i ffynon y dyfroedd byw. Am ddatrys dryswch fan obaith i,
a'r llwys tonnau trigaredd ar fy mywyd. Harddaf weredwr, rhyfedd gynghorwr, dyrchafedig un, arglwydd hanes tîn, ti yw'r ffordd o wir fab Duw. Diolch. So ni'n hoffi droi at darlleniad ar gyfer bore yma. Mae'n dod o llythyr Paul at yr Effesiaid. Ac mae'n anodd penderfynu lle i gychwyn wrth darllen rhan o llythyr Paul at yr Effesiaid. Ond yn ddiwedd penod 1, mae Paul yn gweddio dros y saint pobl oedd wedi dod i ffydd. A mae'n dechrau penod 2 yn disgrifio sut bobl oedden nhw. Sut bobl oedden nhw. Mae yna newid wedi digwydd yn eu hanes nhw. A dyma y darlleniad felly, Effesiaid penod 2, dechrau'n adnod 1, hyd at adnod 10. Bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau, oherwydd yr oedd eich byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr, yr ysbryd sydd yn nawr ar waith yn yr rhai sy'n anifydd i ddiw. Ymhlith y rhai hynny, yr oeddem ninnau i gyd unwaith, yn byw yn ôl ein chwantau dynol ac yn porthi dymuniadau'r cnawd a'r synhwyrau. Yr oeddem wrth natur, fel pawb arall, yn gorwedd dan digofaint Duw. Ond gan mor gyfoethog yw Duw yn ei drygaredd, a chan fod ei gariad tuag atom mor fawr, fe'n gwnaeth ni oedd yn feirw yn ein camweddau, yn fyw gyda Christ trwy ras yr ydych wedi eich achub. Yng Nghrist Iesu, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd.
mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. Trwy ras yr ydych wedi eich achub, trwy ffydd. Nid eich gwaith chi yw hyn, rhodd Duw yw. Nid yw'n dibynnu ar weithredoedd, ac felly ni all neb yn ffrostio. Oherwydd ei waith ef ydym, wedi ein creu yng Nghrist Iesu i fywyd o weithredoedd da. Bywyd y mae Duw wedi ei drefnu i ni o'r dechrau. Diolch i Dduw am ei air, sy'n disgrifio hanes person sydd wedi dod i ffydd. Lle oedden nhw? Lle maen nhw nawr? A mae digwyddiad rhyfeddol wedi digwydd yn ei hanes trwy ddod i ffydd yn yr arglwydd Iesu Grist. Di'r plant am ddod ymlaen. Jyst i gael sgwrs bach. Gen i ambell i gwestiwn i chi bore yma. Gobeithio gai atebion onest. Diolch ymlaen. Nes i gweld chi? Reit, cwestiwn gyntaf. Oes na blant da yn eich ysgol chi? Oes. Pawb yn gytuno. Da iawn. Cwestiwn nesaf. Oes na blant drwg yn eich ysgol chi? Mae'n lot mwy o nodio fan hyn. Dwi'n mynd i ofyn i chi a cwestiynau personol i chi, ond eitha cyffredinol. So mae yna blant da a blant drwg yn yr ysgol, oes? Dwi eisiau chi meddwl am eich dosbarth wan. Oes yna blant da yn y dosbarth chi, yn eich dosbarth chi? Oes? Fine. Oes yna blant drwg yn eich dosbarth chi? Diddorol, de? Oes na fwy o blant da yn eich dosbarth chi na plant drwg? Oes. Daniel, siŵr. Ydy'r plant drwg yn eich dosbarth chi yn gallu wneud pethau da? Ydyn? Dach chi'n gwybod beth yw'r cwestiwn nesaf sy'n dod? Ydy'r plant da yn eich dosbarth chi yn gallu gwneud pethau drwg? Ydyn? So, sut dach chi'n gwybod y gwahaniaeth felly rhwng y plant da a'r plant drwg? Os ydy plant da yn gallu gwneud pethau drwg a plant drwg yn gallu gwneud pethau da, sut ydych chi'n gallu deud y gwahaniaeth? Aran. Reit, so na I just deud beth oedd Aran wedi deud. Mae plant da yn gwneud mwy o bethau da, a dyna pan maen nhw'n plant da, a mae plant drwg yn gwneud mwy o pethau drwg, dyna pan maen nhw'n plant drwg. Ie? Dyna beth ti'n dweud? Ie? A rhywun arall eisiau cynnig ateb? Ydyn cytuno efo Aran? Ie? Gofyn y cwestiwn oeddwn ni, sut dyn ni'n gwybod bod gwahaniaeth rhwng plant drwg a plant da, ynddo? Reit. Dwi'n dangos rhywbeth i chi. Oedd Iesu Grist yn trio sortio'r broblem allan ac yn siarad efo pobl oedd yn rhoi pwyslais o beth oedd pobl yn edrych fel ar y tu allan. Achos oedd yna pobl oedd yn siarad efo fo, ond oedd nhw'n gwneud yn siŵr chi'n dweud, mae'n bwysig bod chi'n dangos i bobl eraill bod chi'n gwneud y pethau da. A lot o bethau yn gwneud â golchi, bod chi'n golchi dwylo cyn bwyd,
ac yn y blaen. Ac os ydych chi'n mynd i tŷ bach, ydych chi'n golchi dwylo ar ôl bod yn tŷ bach ac yn y blaen, pobl yn gwneud ffys mawr. Ond oedd Iesu Grist yn dweud, nid dyna ydy'r problem go iawn. Okay? So, dwi'n mynd i ddangos i chi dau gwpan, a dwi'n mynd i ofyn i chi pa un o'r cwpanau yma fysa chi'n hoffi cael diod allan ohono fo. Okay? Fysa chi'n hoffi cael diod allan o'r cwpan yna? Na. Okay. Fysa chi'n hoffi cael diod allan o'r cwpan yma? Na. Mae'n real sceptic, dydi? Mae'n gwybod beth sy'n mynd i ddod. Ma be? Okay. Okay, so, rhan fwy o bobl? Rhan fwy o'ch chi? Okay, hwnna, thumbs up am hwnna. Nage, thumbs up am hwn. O, Anna. Ond, rhan fwy o'ch chi'n deud thumbs up am hwnna. Okay, reit. So, nôl i hwn wan. A fysa chi'n licio cael dir allan o hwn? Wedwch chi na, dwi'n dangos ti fewn i chi. Mae'n iawn ti fewn, dydi? Mae'n lan ti fewn. Ond mae'n fudur a ti allan. Okay. So, ydych chi'n dweud, ydych chi'n gwybod beth sy'n dod wan? Mae'n fudur ar y tu mewn. So, ar y tu mewn. Okay. A dyna beth oedd Iesu Grist yn trio pwyntio allan i bobl, yn dweud, nid tu allan i ni sydd yn bwysig, ond beth sy'n digwydd tu mewn i ni. A mae'n dweud y galon. Nid y galon sy'n pwmpio gwaed, ond pwy ydyn ni fel pobl. Ydyn ni'n pobl da tu mewn i ni, neu ydyn ni'n pobl drwg? A mi nath Iesu Grist yn dweud, allan o'r galon y mae pethau drwg yn dod. Nid o'r tu allan, dyn ni'n cael ei wneud yn drwg, ond tu mewn ni y mae pethau drwg yn dod allan. A dyna beth dyn ni'n mynd i sôn amdano fo bore yma. Dyn ni'n drwg y tu mewn, fel mae'r Beibl yn dweud, Iesu Grist yn dweud, a mae angen i rhywbeth i ddigwydd i ni, fel bod ni yn dod yn dda y tu mewn, a hwnna sydd yn cyfri. Okay, so pan ydych chi'n cael diod, amser cinio, gwnewch yn siŵr, nid y tu allan sy'n bwysig, ond y tu mewn. A mae'r un peth amdano ni hefyd. Okay? Diolch yn fawr am rhan. Bydd rai fi o'ch chi'n rhywbeth. Ne fyddai'n cael row yn bydda. Diolch am rando. Diolch i fynd yn ôl. Cyn bod ni'n troi adweddu, gawn ni ganu gyda'n gilydd. Am yr arglwydd Iesu Grist sydd yn dod â ni i rhoi maddeuant, fel wnaethon ni ganu yn y can gyntaf, rhoi maddeuant rhad y cydwybod lan, a mae hwnna'n dod trwy'r arglwydd Iesu Grist. Iesu, rhown i ti bob anrhydedd. Iesu, rhown i ti yr holl glod.
Allwn ni weddio. Rho gymorth i ni bore yma o Dduw ein Tad i blygu glin. Dyn ni wedi canu gyda'n gilydd o plygwn bawb ein glin mewn gwir addoliad. A dyna ein dymuniad bore yma o Dduw ein Tad, yw bod ni'n plygu o flaen y Duw holl alluog mewn addoliad. Dyn ni arglwydd yn aml iawn yn gallu sôn yn ddrwg amdano ti, a dyn ni'n clywed pobl yn tynnu dy enw di lawr i'r baw. Ond dyn ni am y bore yma dyrchafu dy enw di, ac yn diolch i ti o Dduw am dy gariad tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyn ni wedi canu gyda'n gilydd pa fath o berson ydy'r arglwydd Iesu Grist. Mae e'n harddaf weredwr, mae e'n rhyfedd gynghorwr, mae e'n ddyrchafedig un, mae e'n arglwydd hanes dyn. Fe yw'r ffordd o wir fab Duw. Ser yn y bore, disglai'r dygoniant, at gyfodais di, arwyr nefoedd fri, ar dy ben mae'r goron byth mwy. A dyna arglwydd dyn ni'n ceisio gwneud y bore yma. A dyn ni'n gofyn am dy gymorth os gweled i fod yn dda. Gallwn ni ddim wneud hyn o'n gwirfodd, ond trwy dy nerth di, nerth yr Ysbryd Glân, a gallwn ni bore yma dyrchafu yr arglwydd Iesu Grist. Deud diolch i Dduw am ei gariad tuag ato ni yn yr arglwydd Iesu Grist. Diolch am anfon yr arglwydd Iesu Grist i'n byd i fod yn wyredwr y byd. Fel da ni'n mynd i ddathlu yn Enis, a bod yr arglwydd Iesu Grist wedi dod. Dyw y dyn mewn cnawd. Dyw yn ein plith ni. Ac felly helpa ni bore yma i dweud diolch ar lafar ac yn ein colonnau i ddweud diolch am yr arglwydd Iesu Grist. Oherwydd fe yw yr un sy'n heiddi pob clod y bore yma. Felly derbyn ein diolch a'n clod os gweled i fod yn dda. Dyn ni'n cyflwyno arglwydd ein byd i ti ac yn ymwybodol iawn o'r trafferthion sydd yn digwydd ar hyd y lled ein gwlad ni. Yr problemau yn Israel a Gaza, y rhyfel sy'n parhau rhwng Rwsia ac Wcrain, a rhyfeloedd eraill sydd yn digwydd yn y byd. Mae'n canol calonnau ni arglwydd yn brifo y bore yma, wrth feddwl am yr hyn sydd yn dod o galonnau dynion tuag at dynion eraill. A dyn ni'n gofyn ar ei rhan nhw, ar rhan ein byd ni arglwydd, a wneud i faddau y dyddi yma os gweled i fod yn dda. A rho ni arglwydd cymorth yna i wneud y cyfan y gallwn ni wneud i sicrhau bod yna heddwch rhwng ni yn lleol yma rhwng perthnasau, rhwng un perthynas a'r llall, bod yna heddwch yn fanna. A bod hynny arglwydd yn adlewyrchu yr heddwch sydd tu mewn i ni, yr heddwch yna sydd rhwng ni a ti o Dduw trwy'r arglwydd Iesu Grist. Felly derbyn ein gweddiau ni ar ran y rhai sydd yn arwain gwledydd gwahanol. Gofyn am ddoethineb. Dyn ni'n gweddio am gyfiawnder. Dyn ni'n gweddio arglwydd am heddwch os gweled i fod yn dda. Clyw ein gweddi ni. Ac wrth i ni ddod yma nawr bore yma gyda'n gilydd, ni'n disgwyl oddi wrth i ti ac yn gofyn am gymorth i dderbyn beth sy'n cael ei ddeud yn y Beibl. Dyn ni'n gweddio dros y Rhodri wrth o fod lawr yn Gaerdydd ac meddwl am Dafydd hefyd yn draw yn Tan y Coed. Ple bynnag mae dy fengil di yn cael ei sôn amdano fo y bore yma. Gweddiwn am dy fendith ar y gair yna, clod i ti, a bod llawer yn dod i adnabod yr arglwydd Iesu Grist fel gwaredwr personol. Felly derbyn awr ein molian, derbyn ein diolch, derbyn ein gweddi yn enw Iesu Grist. Amen.
O'n i wedi meddwl canu'r emyn nesa ar ddiwedd cyfarfod, ond nes i newid y meddwl. Ond mae'r emyn nesa yn dangos i chi felly lle dwi'n bwriadu mynd, efo problem y galon, fel oedd yn cael ei ddweud yn sawn gyntaf, sawn pwy esgyn i fyny'r i'r arglwydd, yr pur o galon. Ac felly mae'r emyn yn gofyn i Dduw rhoi calon lan o dad. Rhoi mi galon lan i folid enw di. Calon sy'n teimlo rhin y gwaed, dywalltwyd droso fi. Nid pan dyn ni'n clywed neges am yr arglwydd Iesu Grist bod e'n mynd dros yn pennau ni, ond bod e'n effeithio y galon. Felly gawn ni ganu gyda'n gilydd. Wel, wrth feddwl am beth i sôn amdano fo bore yma, mae'n amlwg bod sefyllfa'n byd ni yn presennol yn pwyso ar bob un ohono ni, yn tydi, mewn gwirionedd. Dim ond i ni droi'r radio neu'r teledu ymlaen, neu gwrando ar newyddion yn dod trwy ffyrdd gwahanol. Beth sydd ar dop y rhestr ydy yr hanes am ryfeloedd. Fel o'n i'n sôn yn weddi, yr rhyfel rhwng Israel a Palestine. Rhyfel sydd yn parhau yn dilyn ymosodiad Rwsia ar yr Ukraine. A mi nes i gwglo cwestiwn. Faint o ryfeloedd sydd yn digwydd ar hyn o bryd yn y byd? A'r ateb oedd 32 o ryfeloedd yn digwydd. Nawr, mae'n amlwg un y ddau sydd yn dod i'r penawdau newyddion. A mae'r rhan fwyaf o'r rhyfeloedd yn digwydd yr cyfandir Affrica. Rhaid dyn ni'n ddim yn clywed sôn amdanyn nhw ar y newyddion. Dwi'n yn siŵr iawn beth yw'r diffiniad am ryfel, neu gwahaniaeth rhwng rhyfel ac uprising, dwi ddim yn gwybod. Mae'r rhan fwyaf sydd ar gyfandir Affrica a'r dwyrain canol hefyd, rhai yn rhyfeloedd sifil, a'r nifer fwyaf yn weithred neu gweithrediadau terfysgol o fewn gwledydd gwahanol.
A mae'n bwysig bod ni yn Ewrop ar hyn o bryd yn ddiolchgar ein bod ni'n cael ein cadw rhag rhyfeloedd fel hyn. Ac eto mae'r atgof yn tydi am ail ryfel byd yn dal o fewn cenhedlaeth neu ddwy. So wrth feddwl am hyn, y cwestiwn yn codi i mi, pam mae un dyn yn gallu codi gwn at dyn arall, neu plentyn arall, neu hyd yn oed wraig arall, a saethu nhw? Beth sy'n digwydd? Sut y mae un unigolyn yn gallu camdrin unigolyn arall? Sy'n rhaid i hwnna fod mewn sefyllfa rhyfel, nag oes? Sut y gall un ymerodraeth gormesu pobl mewn gwlad arall? Dyna'r cwestiwn oedd yn dod i'n nghalon ni wrth i ni feddwl am bore yma a dod ato chi. Beth yw'r diagnosis arno ni fel pobl? Wrth gwrs, o'n i'n mynd i'r cyfryngau, mynd i ofyn cwestiwn. A'r cwestiwn nes i ofyn ar Google oedd, why do people do bad things? A dwi'n credu os ydych chi'n neud hyn, os ydych chi'n edrych ar beth sy'n dod allan wrth ofyn cwestiwn yma, mae'r ateb yn rhywbeth tebyg. Beth yw'r rheswm am hyn? A dwi'n amcotio un i chi sydd yn cynrychioli y farn gyffredinol felly ar gyfer y cwestiwn yma. A dyma mae'r quote. Mae'r quote yn Saesneg. Humans are fragile, capable of much on all ends of the moral spectrum. So mae gynnon ni spectrwm yn does. Daioni, drygioni, fel sydd yn digwydd yn dosbarthiadau plant ac ym mhob ysgol mae'n siŵr. Capable of much on all ends of the moral spectrum. Because we now understand more about ourselves than ever before, we are finally in a position to do more to bring out the best in all of us. O'n i'n meddwl am Daniel, achos mae Daniel yn deud, really? Because we now understand more about ourselves than ever before, we are finally in a position to do more to bring out the best in all of us. A dyna'r farn gyffredinol, farn secular, o beth am crefyddau. Dwi'n mynd i quotio un adnod allan o'r Coran i chi. Adnod sydd yn sôn am gwynebu Ala ar ddydd y farn. Ac unwaith eto mae'r hwn yn Saesneg. Dyma be mae'n dweud. Those whose balance of good deeds is heavy, they will be successful. But those whose balance is light will be those who have lost their souls and in hell will they abide. So yr un math o syniad sydd yn dod fan hyn, bring out the best in you. Ynde? Balance of good deeds is heavy. Achos oedd e'n dod yn eitha amlwg gan y plant yn dod. Sut ydych chi'n gwybod bod person yn dda? Wel, mae'n neud ni rhan fwy ar amser, ond mae'n gallu neud rhywbeth drwg. So those whose balance is heavy on the good side will be successful. Those whose balance is light on the good side will have lost their souls, and in hell will they abide. Ond beth i'n neges y Beibl? Be mae Duw yn ei ddeud? Dyna y peth bwysig i ni y bore yma. A mae geiriau ar Iesu Grist yn gymorth mawr i ni i ddeall yn tydi. Yn y rhan o'n i'n cyfeirio at y stori o'n i efo'r plant, Matthew 15, mae Iesu yn deud hyn. Oherwydd o'r galon y daw cynlluniau drygionus, llofruddio, godinebu, piteinio, lladrata, camdystiolaethu
a chablu. O'r galon, o tu mewn i ni. Mae proffwyd Jeremiah yn disgrifio rhywbeth tebyg wrth ddeud y mae'r galon yn fwy eithwyll na dim, a thu hwnt i achad. Pwy sy'n ei deall hi? Felly mae cwestiwn yn gorfod cael ei ofyn, at bwy mae Jeremiah yn cyfeirio? At bwy mae'r arglwydd Iesu Grist yn cyfeirio? Calon pwy? Ydy'r arglwydd Iesu Grist yn deud oherwydd o'r galon rhan fwyaf o ddynion, neu rhan bach o ddynion, y daw cynllunio dragionus. Ydy Jeremiah yn deud, wel mae calonau rhai bobl yn fwy eithwyll na dim? Na. Nid dyna beth yw diagnosis y Beibl. Yr arglwydd Iesu Grist o'r galon o daw, cynlluniau dragionus. Am hwnna'n codi cwestiwn enfawr yn tydi. Pan ydych chi'n meddwl am terrorist ar hyd a lled y wlad, maen nhw'r un fath â chi a fi. Oherwydd dydy Duw ddim yn gwahaniaethu rhwng pobl. Mae'n deud o'r galon, a mae hwnna'n galon pawb. Ydych chi'n meddwl bore yma, felly, bod chi yn gallu bod mor ddrwg â unrhyw terrorist sydd wedi gwneud drygioni yn y byd? Wel, ar un olwg, da ni'n deud diolch i Dduw am ei ras. Dyn ni wedi cael ein cadw'n rhag gwneud bethau felly. Ond mae calonau ni yn ôl y Beibl yn rhy fath. Ac o'r galon yna, mae yna bosibiliad i pethau dragionus, pethau llyfryddio, godinebu, piteinio, lladrata, camdesolaethu a chablu yn gallu codi. Ac wrth gwrs mae yna adnodau eraill yn cefnogi hyn. Mae pregethwr yn penod 7 yn deud, yn wir nid oes neb cyfiawn ar y ddaear, sydd bob amser yn gwneud deioni. Bob amser yn gwneud deioni. Nid peth o'r amser yn gwneud deioni, ond bob amser yn gwneud deioni heb bechu. Nid oes neb cyfiawn. A mae'r Apostol Paul yn Rhufeinied yn deud, nid oes neb cyfiawn, nac oes un. A mae Paul fan hyn yn quotio o'r salmau, Salm 53, yn enghraifft. A mae Dafydd yn deud yn ei salm, edrychodd yr arglwydd o'r nefoedd a'r ddynolryw, yn edrych lawr, i weld a oes rhywun yn gwneud yn ddoeth ac yn ceisio Duw. Ond y mae pawb ar gyfeilio. Ac mor llygredig a'i gilydd. Nid oes un arna ddaioni nac oes dim un. Ni'n sôn am diagnosis. Da chi'n mynd at y doctor, da ni'n cael newyddion drwg fan hyn, da ni. Ni'n cael newyddion drwg. Oherwydd da ni yn yr un galon sgynnon ni am pob un person mae Duw wedi creu. Ac wrth natur, mae'r galon yna'n ddrwg. Nawr, mi allwch chi ddeud, o, tydi pethau ddim mor ddrwg â hynny, siwr. Tydw i ddim yn berffaith. Lot o ddeioni'n perthyn i fi. Be sy'n rhaid i fi wneud? Fel mae'r rheliw o bobl yn deud, cynyddu'r pethau da, codi, gweithio, gweithio ar y pethau da, a gwasgu'r pethau drwg i lawr. Ond nid yna beth yw'r neges y Beibl. Rhyw gyfuniad o weithredoedd a ffydd. Achos dwi'n clywed pobl yn deud, mae gen i ffydd, heb i ddiffinio, wrth gwrs. Ac yn gobeithio trwy wneud hyn a'r llall, trwy wasanaethu'r gymuned, cyfrannu at elusennau, bod yn barod i helpu unrhyw amser o'r dydd o nos, dyna'r cyfan allai wneud. Adeiladu'r y pethau da, a gwrthod pethau drwg. A dyna beth mae'r Beibl yn dweud? Really? Dwi eisiau mynd yn ddyfnach, a dwi'n galw hwn yn, mynd yn ddyfnach, a dwi'n galw mewn cronfachau specialist. O dad, dim efo iechyd da iawn,
Oedd e'n nabod ei GP yn dda, achos oedd e'n mynd i weld yn eitha aml. A gweithiau fysa'r GP yn dweud, reit, dwi'n mynd i bwcio appointment i specialist. A pan mae dad yn clywed hynny, dweud, dwi'n mynd i weld specialist i sortio problem i allan. A ni wastad yn dweud, wel, mae doctor yn dda iawn, a dwi'n eisiau rhedeg GP lawr o gwbl. Okay? Mae'n pobl arbennig o dda. Ond i dad, oedd cael mynd â'r specialist yn, wow, dyma ni. Felly, wrth i ni feddwl bod calon pob un ohonyn ni'n drwg, dwi eisiau mynd yn ddyfnach a gweld be mae y Beibl yn ei ddeud i ddisgrifio sut mae'r galon mae'n drwg a beth yw obligiatau hyn. Achos, fel ni'n dweud i'r plant, nid sôn am y galon sy'n pwmpio gwaed, dyn ni'n dweud fan hyn, jyst sôn amdano ni, pwy dych chi go iawn, who you really are. Ynde? A gan bod y diagnosis mor ddrwg, mae angen triniaeth garw yn does fan hyn. Ond cyn sôn am unrhyw driniaeth, gawn ni fynd yn ddyfnach. A mae'r Beibl yn rhoi i ni darluniau gwahanol am ein cyflwr ni. Calon drwg yn un ohonyn nhw. Darlun arall, a mae'n dod allan o'r darlleniad nes i wneud ar y dechrau, Paul yn sgwennu at y saint yn Ephesus. Mae'n deud ar dechrau pennod 2, a bu adeg pan oedd eich chwythau yn feirw yn eich camweddau a'ch pechodau. Roeddech chi'n farw. Be mae hwnna'n golygu? Doedden nhw ddim farw'n gorfforol, achos yn adnod 2, mae'n deud, roeddech yn byw yn ôl ffordd y byd hwn, mewn i fyddog i dywystog galluoedd yr awyr. So be mae Paul yn deud fan hyn ydy, mi oeddech chi yn farw i rai pethau, ond yn fyw i bethau eraill. Oeddech chi'n alive and kicking i un ffordd o fyw, ond yn farw, unresponsive, ddi-ymateb i ffordd arall o fyw. A mae angen i'ch bywhau chi. Mae Iesu Grist yn deud wrth Nicodemus, yr hanes yna yn Ioan 3, pan mae Nicodemus yn gofyn cwestiwn dyfo. A mae Iesu Grist yn deud hyn, yn wir yn dweud wrthyf, oni chaiff rhywun ei eni o'r newydd ni all weld teyrnas ddiw. So mae hwnna'n darlun tebyg i, mae darlun calon drwg, darlun ein bod ni'n feirw mewn camweddau a bod angen ein aileni ni, mae darlun tebyg fan does. Ond mae darlun arall dwi eisiau cyfeirio ato fo, sef am hwnna i weld hefyd yn adnod 2 o Effesied pennod 2, roeddech chi'n byw yn ôl ffordd y byd hwn mewn i fuddod i dywysog galluoedd yr awyr. Yr ysbryd sydd yn nawr ar waith yn y rhai sydd anifydd i Dduw. Mae Paul am i nhw ddeall, os ydych chi'n farw, os ydych chi'n unresponsive i Dduw ac i'r byd ysbrydol, a mae Duw yn cynrychioli wrth gwrs, os nad ydych chi'n fyw i Dduw, ydych chi'n fyw i rywun arall. Os ydych chi'n farw i Dduw, ydych chi'n fyw i rywun arall. A hwnnw ydy tywysog galluoedd yr awyr. A da ni'n gorfod bod yn blaen fan hyn, i bwy mae'n cyfeirio ato fo? Wel, yr un drwg, y diafol ei hun. So pwy sy'n cael ei gyfeirio ato fo? Yr ysbryd sydd ar nawr ar waith? Yr un drwg, y diafol. A pa fath o ddylanwad mae'r tywysog yma yn ei gael? Mae ar waith y mywydau y rhai sydd yn anifydd i Dduw. A dyma eiriau Paul at Cristnogion yn Corinth. Mae'n disgrifio gwaith y diafol. Be mae'r diafol yn neud? Mae'n disgrifio fan hyn Duw yr oes presennol. Be mae'r diafol yn neud? Be mae'r un drwg yn neud? Mae ar waith yn rhai sydd yn anifydd i Dduw, ond mae Paul yn Corinthiad yn deud mae e'n dallu meddyliau yr anghredinwyr rhag iddynt weld efengyl gogoniant
Crist. So, yn sefyllfa ni, fel pobl, ydy bod ni'n yn drwg, bod ni'n farw yn unresponsive tuag at Dduw, ond bod ni hefyd yn cael ein rheoli gan yr un drwg. Mae'r diafol ar waith yng nghalonnau y pobl sydd yn anifydd i Dduw. Tydy y diafol ddim yn stopio pobl rhag gwybod am Iesu Grist. Hynny yw bod e wedi dod i'r byd yma hyd yn oed. Bod e byw'n dda hyd yn oed. Ond be mae yn wneud yn siŵr, mae e'n dallu pobl rhag gweld yr arglwydd Iesu Grist fel y mae e go iawn. Dallu pobl rhag deall a chydnabod gogoniant yr arglwydd Iesu Grist fod e'n wir fab Duw, a bod e wedi dod ar newyddion da i'n byd ni, newyddion da faddeuant yn goredwr i'r byd. Mae Paul wrth roi cyngor i Timotheus, oedd yn weinidog ifanc. Hynny yw, mae tipyn o gyngor, dwi'n dewis dwy adnod allan o'r 2 Timotheus. A mae'n dweud hyn am weinidog. A dwi'n gobeithio byddwn ni'n gyd yn cytuno. Ni ddylai gwas yr arglwydd fod yn gwirylgar, ond yn dirion tuag at bawb. Dyna beth ni'n disgwyl wrth weinidog, a dyna ni'n rhan o hwnna, i fod yn onest. Yn athro da, yn ymarhoes, yn addfwyn wrth ddisgyblu rhai sy'n tynnu'n groes. Dyna ni'n meddwl am Rhodri a gweinidogion eraill fan hyn. Dyma math o bobl dyna ni'n disgwyl i weinidogion i fod. Ac wrth fyw bywyd fel yna, mae Paul a Timotheus yn mynd ymlaen i ddeud, pwy a wyr na fydd Duw rhyw ddydd yn rhoi iddynt edifeirwch i ddod i ganfod y gwirionedd. Trwy gweinidogion, trwy bywyd nhw, pwy a wyr na fydd Duw yn gweithio yn dod â bobl i gredu yn yr arglwydd Iesu Grist. Pwy a wyr na ddont yw pwyll a dianc o fagl y diafol, yr un a'i rhwydoedd a'i caethiwo yw ewyllus. Chi'n gweld hwnna? Chi'n deall hwnna? Bwriad yr Efengyl ydy dod â pobl i edifeirwch, ie, ond ei gwaredu nhw rhag bagl y diafol. Dyma mae'r diafol yn gwneud yn ei trapio ni yn ein caethiwed, ac yn ein pechod, yn ein trapio ni. Felly, dyma yn sefyllfa ni. Dyn ni wedi cael diagnosis, mae'r specialist fan hyn ar waith, sef Duw ei hun, yn siarad trwy'r gair. A mae e'n dangos ein bod ni'n farw tuag at Dduw, ond yn fyw i'r un drwg. Dyn ni'n gaeth i waith yr un drwg yn ein calonnau ni. Dyn ni'n ddall ac dyn ni'n cael ein cadw rhagweld daioni Duw yn Iesu Grist. Ac felly o ganlyniad, dyn ni'n ddrwg yn ein calon. Ac o safbwynt Duw, dyma reality. A beth yw effeithiau hwn yn ein bywyd ni? A mae Paul yn disgrifio ymhlith y rhai hynny oeddem ni gyd unwaith. Da chi'n gofio Paul yn disgrifio Cristnogion cyn iddyn ddod y Cristnogion, yn byw yn ôl ein chwantau dynol, yn porthi dymuniadau'r cnawd a synhwyrau, yr oeddem wrth natur fel pawb arall yn gorwedd dan digofaint Duw. Dyna'r diagnosis, dyna be mae Duw yn deud amdano ni. A dyna beth yw ffrwyth yr hyn dyn ni yn yno ni fel pobl, dyna pwy ydyn ni fel pobl, ac felly dyn ni'n byw fel dyn ni eisiau. A dyn ni'n gweld hynny, mae pobl yn byw fel maen nhw eisiau. Gwneud beth bynnag maen nhw eisiau, porthu'r cnawd at yn hwyrau. Anything goes. Dyna beth yw hanes
ein cymdeithas ni ar hyn o bryd. Mor ffodus ydyn ni bore yma mewn gwirionedd i fod o dan gair Duw sydd yn dod â'r diagnosis yma ac yn gwir disgrifio ein sefyllfa ni. Ond mae yna, a diolch i Dduw am hynny, mae yna driniaeth i gael. Ar ôl cael y diagnosis gan y doctor, gan y specialist, mae yna driniaeth i gael. Dwi wrth y modd efo'r geiriau sydd yn Esekiel, pennod 36. Dyw yn siarad efo'i bobl, a dyma be mae'n dweud. Teinellaf ddŵr glân drosoch i'ch glanhau, a byddwch yn lân o'ch holl aflendid ac o'ch holl eilinod. Rhof i galon newydd, rhof i chi galon newydd, a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, unresponsive yna, a rhof i chi galon y gig. Rhof ysbryd ynoch, a gwneud i chi ddilyn fy neddfau, a gofalu cadw yng ngorchmynion. Os oedd y darlun cynt, yna darluniau gwahanol cynt, yn disgrifio'n sefyllfa ni go iawn ger bron Duw, ond mae yn dywyll ac yn ddiobaith. Dyma chi ddisgrifiad o beth mae Duw yn ei wneud. Mae Effesied 2 adnod 4 yn deud, ond gan mor gyfoethog yw Duw, yn ei dregaredd, a chan bod ei gariad tuag ato mor fawr ein gwnaeth ni, oedd yn feirw yn ein cymweddau, yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi eich achub. A dwi eisiau tynnu sylw atoch chi fan hyn, yn siŵr bod chi'n gwybod beth bynnag, Duw sy'n ar waith fan hyn. Yn Esekiel mae'n dweud, rhof i chi galon newydd. I will give. Nid gweithio ar hyn sydd yna. Tynaf allan ohonoch y galon garreg, a rhof i chi galon y gig. Rhof fy ysbryd ynoch. Duw ar waith. A gwneud i chi ddilyn fy neddfau. Ac yn Effesied 2, mae Paul yn dweud, fe'n gwnaeth, mae Duw yn ei drigaredd, fe'n gwnaeth ni, Duw, fe'n gwnaeth ni, oedd yn feirw yn y cymweddau yn fyw gyda Christ, trwy ras yr ydych wedi eich achub. Mae Duw yn addo wneud hyn i chi, a fi, a dim ond Duw sy'n gallu gwneud hyn. Mae rhaid i chi a finne roi'r go-ahead i Dduw i wneud e. Does. Mae rhaid i ni plygu glin o blaen Duw ac yn dweud, mae rhaid i ti weithio yn ei halon ni. A dyna pan mae mor bwysig i cael y diagnosis bod e'n ddrwg i werthfawrogi bod y triniaeth mae Duw yn ei roi yn un gogoneddus. Duw fydd yn tynnu y galon ddrwg ac yn rhoi calon newydd. Neb arall. Duw fydd yn agor eich llygad i weld Iesu Grist yn ei holl agoniant ac yn dadwneud gwaith yr un drwg. Duw fydd yn gwneud chi'n fyw yn ysbrydol. Duw fydd yn eich rhyddhau o gaethiwed diafol. Duw fydd yn eich ail ein i chi. Duw fydd yn eich achub chi. Trwy ffydd, ymddiried, trystio. A mae e'n neges syml iawn tydi. Neges syml iawn. Rhywbeth ni'n gyfarwydd iawn efo fo ydy trystio. Dych chi'n trystio gyrrwr bys i chi ddod yn saff i ddiwedd y daith. Dych chi'n trystio bod e'n effro, bod e'n gallu gyrru bys. Dych chi'n ymddiried pan dych chi'n hedfan i Australia yn ôl bod yr engineers wedi adeiladu awyren sydd yn saff ac sy'n gallu cario chi, a dych chi'n trystio'r peilot sydd yn gyrru'r neu hedfan neu beth bynnag ydy'r term am hedfan awyren. Ac wrth groesi'r bont y bore yma, o'n i sylwi bod yna 5 neu 6 o'r hangers maen nhw wedi cael eu tynnu o'na. Ac o'n i'n meddwl,
Mae'r bont i gael y hanges i gyd. A mae 6 yn missing. Ond dwi'n trystio y pobl sydd yn gadael ni fynd dros y bont. Trystio. Pwy ydych chi'n trystio heddiw? Nid y ffaith bod ni'n croesi bont i Ynys Môn, ond pwy ydych chi'n trystio eich bywyd iddo fo? Eich dyfodol pen draw, tragwyddoldeb. Pwy ydych chi'n trystio bore yma? Ydych chi'n trystio barn dyn sydd yn gwneud triwch eich gorau? Gnewch hyn sy'n dda, ond pidiwch lleihewch ar y pethau drwg sydd yn bosib i chi wneud? Ydych chi'n mynd i drystio y farn yna? Neu ydych chi am drystio Duw sydd wedi eich creu i chi, sy'n rhoi yr specialist diagnosis i chi, yn deud bod chi'n ddiobaith. Ydych chi heb ddiw yn y byd, ond mae yna modd i chi drystio yn yr arglwydd Iesu Grist. Dyma eiriau Paul yn y bennod gyntaf yn Effesied. Ynddo ef, sef Iesu Grist, yma i ni brynhedigaeth, trwy ei waed. Iesu Grist wedi marw drosoch chi a fi ein drygion i ni, sef maddeuant ein camweddau, dyma fesur cyfoeth ei ras. Mae Duw wedi gwneud hynny trwy Iesu Grist. Yng Nghrist fe'n cyfododd, Effesied 2 di hwn, yng Nghrist fe'n cyfododd gydag ef, fe'n cyfododd, Duw sy'n neud y gwaith, fe'n cyfododd gydag ef, a'n gosod i eistedd gydag ef yn y nefolion leoedd mwyn dangos yn yr oesoedd sy'n dod, gyfoeth difesur ei ras trwy ei dirioneb i ni yng Nghrist Iesu. So bore yma, dyn ni'n cyfadde bod ni'n drwg. Dyn ni'n derbyn y diagnosis yma yr arglwydd Iesu Grist. A dyn ni'n edrych ar yr arglwydd Iesu Grist. Be newch chi felly o Iesu Grist y bore yma? Un peth oedd yn taro fi wrth orffen, a dwi'n gorffen efo hwn. Os di hwn yn gymaint o newyddion da, pam nad yw bobl yn ei gyfleidio a derbyn a chredu yn yr arglwydd Iesu Grist, wel, dyn ni'n ymwybodol bod yr un drwg ar waith, yndyn ni? Bod yr un drwg ar waith yn dallu bobl. A mae Paul yn cyfadde hyn yn ei lythyr at y Corinthiad, llythyr cyntaf at Corinthiad. A mae'n deud, dyn ni'n pregethu Crist wedi ei groesoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Roedd yr Iddewon yn disgwyl am Feseia, am Iesu i ddod. A oedd gennyn nhw rhywbeth mewn golwg, dyma beth mae'r Meseia yma'n mynd i wneud. Ond nath Iesu ddim o hynny. Ac oherwydd hynny, mae dyfodiad ar arglwydd Iesu Grist yn dramgwydd iddyn nhw. Dyn nhw'n deall. Ond beth am y cenhedloedd? Beth am weddill y pobl? Mae'n ffolineb. Mae'r neges yma'n ffolineb i'r cenhedloedd. A dyma beth sy'n digwydd pan dwi'n trio disgrifio i chi bore yma. A dyn ni'n gwybod mae mater syml iawn ydy trystio yn yr arglwydd Iesu Grist. A pan dyn ni'n clywed y neges yna, pan mae pobl sydd ddim yn Gristnogion yn clywed y neges yma, rhywsyd neu gilydd mae'n dod i'r galon ac yn dweud, dydy hwnna ddim yn wir. Mae hwnna'n rubbish. Sut mae un person yn gallu marw dros pechodau'r holl fyd? Sut mae Duw yn gallu dod i'r ddaear yma? Mae'r neges yma ffolineb, mae'n rubbish. A mae'r diafol ar waith yn tydi. A mae'n bwysig bod ni'n gweddio y dyddiau yma i neges yr Efengyl wrth i ni feddwl am amser Nadolig i weddio bod Iesu Grist yn ei holl agoniant yn cael ei ddangos trwy ddatguddiad yr Ysbryd Glân. Mae rhaid i'r arglwydd Iesu Grist, mae rhaid i Dduw gyleo, ei neffro ni, dod â pobl yn fyw, dod yn nhw rhag caethiwed yr un drwg, a dod yn nhw drwodd i weld a deall Efengyl gogoniant yr arglwydd Iesu Grist. A beth sy'n rhaid i bob un ohonyn ni wneud wedyn
ydy gweddio y weddi yna o ddiw bydd dreigarog wrthyf echadur. Diolch i chi am wrando. Gawn ni jyst plygu pen mewn tywelwch am funud bach. Helpa ni o Dduw i dderbyn da i'r di, helpa ni arglwydd i wyddio'r weddi yna i ti, i rhoi i ni galon lan. Rhoi i ni galon o gig sy'n teimlo rhin y gwaed. Rhoi i ni arglwydd yr hyn da ni angen i ddod o ddistryw i fywyd rhagwyddol, i fod rhag dyfarn di, i allu eistedd gyda thi yn y nefolion leoedd o ddiwain tad. Helpa ni ysgweld i fod yna trwy Iesu Grist. Amen. Felly, ar gyfer emyn ola, rhodd o'r fath ras. Rhodd o'r fath ras yw Iesu fy ngwaredwr. Ac mewn gwirionedd, dim ond rhai sydd yn trystio yr arglwydd Iesu Grist sy'n gallu canu hwn te. Rhodd o'r fath ras yw Iesu fy ngwaredwr. Can nid oes mwy y gall neb ei roi. Ef yw nghyfiawnder, rhyddid am llawenydd, fy nghariad triw am dwfn didderbyn hef. Cydiaf yn hyn, ymddiried, trystio. Mae'n gobaith i yn Iesu. Mae'n mywyd oll yn glwm a'i fywyd ef. Am ryfeddod o'r nef, dyma nghan, cod a flef. Nid my fi, ond Crist yno fi.
Derbyn ein diolch o ddiwyntad am yr arglwyddiad i Grist, am yr efengil. Rhoi ni, os gweled i fod yn dda, yr gras yna, yr help yna, i ddweud, nid yma fi, ond Crist yn fi. Amen. Amen.